Changsata ia gitalgipa video-na nikemna ripengrang, na·simang video-ko niengon na·simang subscribe ka·na gita aro gantirong dakgipako sikdepna gita pangnan gualnabe. Nikemna mikkarang wagenchim ong·oba, chimarang dakenchim ong·oba, alde mikka wanga, maiken Durga Pujani ja·mansa mikkarang waskienga, ba jibongchina mo. Unigimin na·simang video-ko niengon na·simang subscribe ka·na pangnan gualnabe ripengrang, na·simangna anga iako aganatna sikenga, ian jean Harpesh Chishiknakbani YouTube channel-o na·simang video gital git gitalko niksona gita man·gen. Nikemna angade dipre ga·sua ka·sara ka·tongosa dakgiparang mo, nikemna manderangba silsila manderangba ga·sua. Nikemna an·ching on·titi bakgija daken skring dake niangna mo. Nikemna iakorang anga promote ka·ta gitasan ong·a ong·aia. Nikemna anga on·tisa, hai, niangna, golpo damgija, tata damgija. Chameangko kema ka·bo angni nang·na dakua. Matnode ong·aia dukni. I love you, Rani. Na·a. Dakemna da·alni video-de iasan. Dakemna na·simang original video-ko nina sikenchim ong·ode description nibo check ka·bo. Dakemna anga na·simangna pangnan gital gital video-ko ra·baenga. Dakemna mikkarang waimina tin-rang gam·enga. Jibongchina mo biaprang soroboro ong·genchim ong·oba na·simangna anga video-ko upload ka·enga. Jakiba regularly upload ka·na jotton ka·enga mo. Unigimin iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Good night.